Сахасыр информационный берені көрегот бұчаска. Таттылы хугар 4 гектар сірге ойур бахары көжілді. Амма онны бүлер үстірге ұтахама түргенлік түхәрінен манна тахаға хэти юлеттігер ұраты болғын тұғырлуға. Сонтарлығын қағайыстығаларығар үғы түміктен әнерер. Меня хангала сулухун табаган хелигер икки кихини тонелердилер. Бұхылан бөлін түн тағыста. Бұтығынан нехелег жағалта тәхетінерді. Мерген местетігер криминалистер үләлілер бұруйон ору түрюеті бұхарылыр. Үтығылабыт кихини тұттылыр. Бүгін Хасырдаңы тұрғынан таттылы хугар түрдінгі енне ақсерге тақсы бұты отымылыр өрлі барар. Оттан бахар тұрар күтталлақ сезона сағаланы ғаттан республикаға 14 ойыр бахары бәлетінні. Оны тәңе Верхаянскай әбән бұтантай татты томпы ұлыстарын ұрақсытар суылы ехе оқсердергер сүрбе алты оты болылыр. Манна тоқтолы суық кетәбіл барар, нәхеленелақ бұнларға күттіл суға бат. Экология министерстветі республикалық тоқтырғар өскөтін ойыр бахара тақсы бұтын көрді құтына. Регионаға диспетчерске ғылыспаға ағыз 411-2, 4-4-7-4-7-6 нөмерге бәтір ойыр қарыста бұлын бұхалине тігір ағыз, ағыз 100-100-9-4-0-0 тәліпөңе әриен білдерінден сынадыр. Дәе мыйын отут күнігер андыва көтө хөжжан әбүлөтоң ора хөжжан бахар бар ден билдер биде иккига ойур бахара опсуе биесга бахарга ото тагыс кихи опсуелалиижер онтон тогуга гау якутис ресурс тогуга маннагы тататага бидделиние онна хүрбө кихи кораттан келе хөжжанлар баяга рахсыттан хагалан устатта деке кайыскалах мөлтөктүк сиринен умая хатар билинге площада ене тох төрдөн бес гау обстоя онтон отут беха уюр. Быйыл районнарга 1 200 000 агуантан тақсы тыгынча тоны тахага ус олунан тердектире амма онны бөлүр үстерге утахама түргенлик түхөрүнөн букайысканан тейи тахүлете уратухан туролга хаджар мани сергелар бестеака темир сол келен тахага тейи схема толор идда бутугунан правительство бересидетелин бастакы салбуячы Алексей Колодезников етиндерде бүлүүсүн үгер судналар харгыга суох хаджаларын тухугар бүлүүтага гез уутун ыытарга тухуланмыт анал камыгы йөлете бүгүн терилиеден кини белетете билген ус куттан онна жабарыкы хая шахтатыттан улахан кемейді ақтағаға хетейі кемінен барар. Отыншы Кускай алдары бәсті қайысқанан 11 паром хүджар, паром сырытын, біз паром ден мобильный сығырын өңі көрек қоғып. Мұнда қаз берді паром келер барар біреметі қанда тейбіті тұта көстір. Сығыры білген чағынай кампания түйетірі паром ұғырлелер, сотыр көмінен атын тағатшылары мет ұханар болуқтыра. Нәхеленеға табығастақ болуын ден, қаңала сұлуғын онына қанғалаз бөхілеген паромларын сырытын көддіріріме тұспа мобильный сығыры ұңырыр тұғынан кепсәти барар. Бүлүс оллара управление ихетиннерэринен түйкен үрэгі туурур пантонны моста бүгінгіттен арылар. Оттон атчыгый бұтобияны туурур моста бесыйын онус күніттен арылыға, мирне сунтар нюрбол устарын кин септен бұхан сыппы түйкен үрэгар бесыйын сүрбәхес күнігердері ұта хамар дүрі көтілдір. Онын мостаны ұхатар үлі ұтылар кәмегер аянға сырыға қатчақтағын керен сөп. Бұ үс ұлыс мұс ұстарыйттан сағылан сірінен сырыта хуғаларды, оттан атчығы бұтобияға күннәті кәттен көрірілі ұтылдыр. Ұта хама манны кырылан түхер күн жыл түргіттен көрін мұстаны монтаждыр болжақ ұлары еға ден тұстағы проблеме білдірір. Білген бүлі онына марқар үстерге паром аяннан сыры бар болла. Қағы болын мәлі жағдай? Ағыс бірге ада ағыс кейуа. Бір эскалатор, бір бүлдөзер. Бүлі қорат ұлысаларғар әрімен үлітті ұйтылыбаққа білген соппардар кәкке күшімеғай көрсөлер. Аяны сырыны қарғыстыр суол езгі халғата қаған бұғарылай. Александра Хабычарова кепсир. Корат олықтауға Клим Иванов техниката алжанан бүкіндерге үрімінтен бұқой болбат, ол құрдық ұлысалар оқсулардақ, дерін жамалардақ болан масына ходовой чаға бүтті дейір. Оны оқа кенері болуады ва техникалақ жонбары әрейі көрділер, сайынлары күхіндары көйтар бат суол кәхалғата. Ходов көді өксі өжалар. Бары таксистарды болуын, масалақ чағалайды жон болуын. Өксі өк ходов көді өжалар, ол көді бі
Ходовковдың қаста қадабыд. Расход ба олады, білген сыйынер дүй тұрар. Темиркөлі айгыргыр олайы өрімен қырата соқ өбі әрәйер, онтын сервис көмітігер надыя чақсана күнтен күн әбілдер. Ол тұқары солы тұпсары үлеті ұтылы бат. Көхінлері, сайынлары құрғылы ғотманды. Омастарғы ола болып аппыд. Масын айгыргыр, айгыргыр. Да, ода. Ода ой кәді. Бақатты бардан науырыр. Аспыт сылғыл ұз бюджетіттің қуарацуаларын өрімеуінігер етеніне тұтуытығар вапсайы 9-3 миллион үпкөрілді бідда күн бүгінігер дері аукционлар бар баққа тұраллар. Оны уақа өз кәбіт балығынаны бұхарыға тұғыламы түсібе мұнняққа ұлы ұз бағылыға қуара жағалтатығар әтейкілдерді. Полномочияларын барытын ұлы ұзға беренлер, ол өлені барытын ұлы ұз бәйтін ұруға демет, оның кейінен болағына бір бит сума бұтыттан ағыс миллион 300-тен 300 тұхыншатын барытын 300 тұхыншатын тұғынан тұттарға, прямой договарынан 100 договарға ар-аран тұттарға, онтон ағыс миллионге үшейдік документацияның оңыран баран июнийгі ғаңаттан аукционға таққырға дейін. Кәті әбіт, атар 300 тұхыншаны тұс-тұспа прямой договарынан оңырылыры болар, хен ұлысалар бұт көне өтілер бі. Бүлі қорат 315 үбілейді ақсылығар мантынинне ұлықан тәрәхіндер болуықтара, тазойдылардан тие ұлжыттар келіяқтері. Ол кемге дері келейіні барғыны қарғыстыр, сол ескі халғата бұхарылды дуа. Онтан бұ өз кәбіт балығы әнені қорат жағалтата бұхарын берертен тұттынна. Александра Хабытчарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Республика бағылыға Иса Николаев аспыт күн орта қалымалығы көрілілі әсірі кәміге регионнар экономическі үрдәхіндерін кейінін социальный сайдыытын бұланын ұлыққы келдері етінен тұтулар объекттерге ғырытты. Мұнақы культурны спортивный комплекс, онына оғы искусство тінжетін тұту график бұғытынан баран ерімбәлі тәті сезон бүтірдері каркас сетен сылас кереға жатуғы рәхил күхін орта қалымаға тұстақ комплекс үлетін сағалыға ден елдархан әрінерін білдерді. Оттан оғы искусство тінжеті сілген сеттағыны манна үйнер көліне музыкағары бол бақка, циркі искусство тігірімие ұғыйылар кіқтаныға. Тұту мен сақам сірі сүрбе бері сүйеға үтіо қамсағын етінен барар. Бүгіне бие күліға кереға білген топсаран оңару барар. Сұнтар ұлығын қағайыстывалырғар ұғы түміктенен әрер, бұрдығы үйнерінен жарықтанар, үйіне қағайыстываға үлі қамытын Ольга Захарова білісті. Николай Иванов курдук жону кара нюра суак үлехиттер диен аттылар. Отуттан такса сыллағыта ығы тракторгар рабошайдан баран тыынчы 993 сыллаққа туспа үйіне бұрдық қағайстыватын тәрімміті. Уапсайы 500 га сериттен бастан чуға сөттін үміріттен неделе шәретігер тейтчі әлге әңеті ерді суаттанар. Бұйыл ғыламыд 305 га, 200 Гата ебес, 105 гата ешмен. Хағылыны та ардақтар түйен, күйісті ардақтар түйен атақты ғырытта. Хүйір бәбәйістен кер бүппет. Күні жылы сөтербет күрдік ікі сменаннан үләлілер. Маныға практикан туалаттар кәлін, әбей үләхі тілігі нәрдейі бапыруға бұйыл тұрбата. Әмін бәйім ұс алдарына, маныға практикана кәлім, әктем яғысқатыға үйерінәбен, екіс курспын. Болаға бастығын кәлім, сеймен ғытығар. Онна чепчигей, ата үйерне қағап, үләттер түшейдер, бұрдын әтін берелдер, көмілхәлдер бұрдығар, сібәлейлдер. Бұрдығы үйінләрі бұлыр да бұйыл да ұстық үлі. Күн жыл техника тұруға ұғы семеті ұматық бұғарыр солталақтыр. Николай Олимпиевич кәндегі сылларға, қағайыстываларға көмел бәбітін астынан бәлетір. Техникалар әркерділер. Бұл сейілкаларым Хеттуаны сылларға мен ханға ұрабошай дейірім ханға наға сейілкалар. Үттірі бұйыл жа, үкке сейілкаға әрендер әлілер, онды бұтын күйті біт. Бұлырын ханға комбайын ұл бұп, ол күйін үлілі әбіті шүгі. Толу астақ туарақ сер иені бұлла, үте сайынға үйіні өрәннен, аны күйін көміс мора долгыл жүйе қамсыға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Бүгін аңды үйдірінен табақтағын ұтары күн жоқұскайға оны қорат тағынаға бөліктерге растыр әхіні тұлары дене кәкке акция сағылынна. Білген Ленин болу сатыттан Сарғылана Федорованы күтті бұғасы бәскі тақсабыд. Сарғылана үтеу күнінен кен болу сақы білген тоқтыр әхін бара тұрары кемне ақыттылары? Оксана Дороба, кин болосака, дорубе жарбан ката гытылла турар. Манна келбит чонго босқом, психолог, нарколог, уролог, стоматолог, антон датын брастар, сүбе ама береллер. Манна келен
карбут киха хайдах бастык көмөнө оңорору билек касып дабылынына кемнетек касып она тыңага угули кислый газ кемейин көрө касып табактыт кихе тыңатыгар албах газ бар болор онтон кихе табакта абатын дүрдүнөн сахаран истеген айемем тыңата мөлтүрөбит маннык түгөнгө специалисттер албахтык камсанарга она тыңа гимнастикадан оңорорго сүбөлиллер маны теңе мында кихе этин канын чыпдикирдер мастер кластер үлелиллер колобор скандинавский камы Белейден иттаққа сылынықсын, чүрел оғыты туғар кейіқсана республикаға әлбәнігер күн бүгін 300 тұхынчаттан тақсы кейім системалақтық спортынан жарықтанар. Онтан бұманнық чүрел оққы ұңырар акция бүгін күніз 4 час кәдері салғаны. Оксана. Сыргылана хетнеринин мақтана бын, сыната бын, студияны күтті Ленин болу сатыттан бұға себе әске беге корреспондент Сыргылана Федорова тақсағырытта. Сайынгы сынялан сағаланан оғылыру тейі тағы әлбір. Оның теттірен бір бұтылыстываға солғы күттіл соғы болытын қайчыр бі простыры жүлестілер. Мұне қайдынер біттірінен бұйыл лицензиялары бірбеккелер өлі көзге ұдылды. Әдентіңе ұлыз жағалталарын сайынгы кәмге оғылыру солғы сырақтағы болу бірабылытығыр өретіргі сұрдақты атылыр. Салғы сол үрімінің туғынан кәпсеттілер, бұйыл республика үрдінен регион солталақ сүй сүрбеттен тақсы километрді ақ сол үрімен еқтірі, отыншы күскайғы сүрбеттен тақсы километр ұсталақ солың ұғылуға. Мұнда барытығар федералын қағынаттан 499 миллион сол көбай, етен республика солың фондатыттан 500 миллион сол көбай тұрылыға. Сахан рота түн бұлыргыттан әджек әлбетугестеақ, сердеақ, томнақ, исөйдөбілләақ. Онтан бейдестері ие аялға сетен селегілен тұрар кәмегер алғыстағы ғық болыр. Олғынан баран анығы кәміне ғық, джин солтата сөтен, сураллан, көнері бірағынекі көбілуер майғыланна. Бұтығынан ғық айы тағаладен семинар ғарыттылар. Түмсеуге сүрін сана ғық төрі тұхайылар ғаруылынна, айы үгеғін өйдөбілін кәпсеттілер, үз күтінан ғыққа тәрені, бәлемнені, айы томларын тұғынан сәргестілер. Акадиона бұғық дейіне бұлыргет түгер олығу келер кәміне, бүгін олығын келер кәміне байыр, хүдді ауыстық бұхи ере майгыта болар. Аны боллағаны бұғық, хүдді ақ чумпытық барар. Бұхи ұйгүрді оқтақ біттен тұлылыр бай, ұны, көтері, үйрері. О кәніттен және ол айыларға қайын ғытын. Бұ бүгін оңыр бұл алғабыт алғыстарын аны келер кәміне олырдыр ұлақан туамныр. Айы ғана аны оңыр ғыден. Оның хақа айтаға әлігер бұлыр көттігер еті итчілі ғана, оның айы ғана дейін оны олырдыр олыр. Бүгінгіні сөйдік. Өйден жүлден олыру, онын оны келер кәміне хетімнен үсі ұлатынларан бері. Мұча асқа тақсырсын ұмыт етеннек, әтәңе болын.